عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدينا الأعزاء. اليوم سوف نتطرق إلى الخطوة الثانية من خطوات الدراسة في كندا بالنسبة للطلبة الأجانب. بعد أن تطرقنا في الفيديو السابق إلى النقطة الأولى وهي demande d'admission، اليوم سوف نتعرف على وسوف نشرح خطوات طلب CAQ أو demande de CAQ. وهذه الخطوات تتعلق فقط بالجامعات التي توجد في مقاطعة كيبك، بالنسبة للجامعات الأخرى الموجودة في مقاطعة مانيتوبا أو أونتاريو. هذه المقاطعات لا تطلب هذه le certificat d'acceptation au Québec. ولطلب CAQ علينا أن نقوم بالتسجيل في الموقع الرسمي لوزارة كيبك. Alors, demande de CAQ هي ثاني خطوة من خطوات الدراسة في كندا. كما قلت سابقا، هي تخص فقط الجامعات التي توجد في مقاطعة كيبك، ولهذا سوف ندخل على الموقع الرسمي لكيبك، وهو هذا Immigration Québec. هنا نبحث عن étudiants étrangers. نضغط هنا، وبعدها هنا توجد les établissements d'enseignement désignés، يعني اللي désignés par rapport le gouvernement de Québec، خاص الجامعة أو المعهد أو الإيكول يكون تابع لهاد لا ليست. نروح هنا، نضغط هنا demande en ligne، يعني على الطالب أن يبعث الطلب تاعو en ligne، ومن بعد عنده des papiers à envoyer. أنا للمزيد من المعلومات هنا qu'est-ce que la demande en ligne et tout. وهذا بعد ما يحصل الطالب على شهادة القبول أو l'admission للونيفرسيتي، لأنه كاين نقط توجد في شهادة القبول أو ورقة القبول على الطالب أن يستعملها لطلب الCAQ. نضغط هنا faire une nouvelle demande. هذه الأوراق المطلوبة. لازم يكون عندنا l'attestation d'admission ou bien la lettre d'admission باش نجمو نبعثو لا دوموند تاعنا en ligne. لازم يكون عندنا le passeport، les coordonnées de l'établissement، يعني تاع الجامعة اللي راح ندرسو فيها، et les renseignements concernant le programme d'études، le nom du programme، la date du début et de la fin. des fois ça le nom de programme toujours il y a le nom du programme، لكن بالنسبة للتاريخ بداية ونهاية البروغرام des fois ما يكونش كاين في la lettre d'admission. alors لازم ديرو تروحوا le site officiel تاع l'université وتدخلوا تما في le programme، دوك تسيبوا une date d'une façon générale de début et de fin pour le programme. et les droits de scolarité تاني هادي des fois ما يكونش كاين في la lettre d'admission، كما جامعات كما école ETS il y a pas ça dans la lettre d'admission. تروحوا le site officiel تشوفوا les droits de scolarité d'une façon générale، ماشي obligé تكون exact pour que ce soit pour la date ou bien pour les droits de scolarité. ولازم تكون عندكم une carte Visa ou la Mastercard pour le paiement des frais de la demande de CAQ.
هذه avant tout. ومن بعد نضغط هنا commencer la demande. Le nom de famille, par exemple حاج, prénom, Kader. Suivant, masculin ou bien état. نعملو par exemple célibataire pour un célibataire. Mais la كان marié لازم يعمل marié. On a la date de naissance par exemple 2010 22. Lieu de naissance par exemple an. Le pays par exemple Algérie. Les citoyenneté Algérie. Principale langue parlée arabe. Suivant. هنا تعملوا l'adresse تاعكم exact parce que يبعثوها لكم للدار على حساب l'adresse تاعكم اللي عملتوها. Alors par exemple Syrie, Samsan, par exemple sélectionner le pays aussi, la même chose, et le code postal, ainsi de suite. L'essentiel, هنا عملوا l'adresse تاعكم exact. Lieu de résidence actuelle, Algérie. Suivant. On a l'adresse mail تاعكم, je sais pas moi. تعملوا l'adresse mail تاعكم parce que كامل les communications يجيوكم avec l'adresse mail تاعكم. Langue de correspondance, c'est en français. Suivant. Non, indiquer le nombre de personnes. Alors هنا إلا كان الطالب ولا الطالبة متزوجة وعندها دراري والزوج تاعها ولا هنا إلا كان الزوج تاعك ولا الأطفال تاعك يجيو معاك, il faut sélectionner le nombre de personnes qui vont vous accompagner. Par exemple 2 ولا 3 ولا شحال, ولا كان العائلة تاعك بالنسبة للطالب, إلا كان العائلة تاعو ما تجيش معاه الزوجة تاعو والأبناء تاعو يعمل 0. Puisque هنا célibataire on met 0. Suivant. هنا le niveau d'études دور الذي سوف يدرس به الطالب. احنا شفنا المثال السابق بالنسبة premier cycle, نعملو premier cycle. هنا le programme d'études كما مكتوب في la lettre d'admission. هنا le programme d'échange, إلا كان الطالب عنده un programme d'échange, c'est-à-dire l'université تاعو في الجيري هي اللي بعثاتو باش يقرا في كندا ولا un programme de ministère, هنا يعمل oui, sinon يعمل non. C'est pas un programme d'échange. Suivant. هاودي la date de début et de fin du programme. هنا هذه اللي قلت لكم عليها. إلا ما كانش في la lettre d'admission ينجم يدخل le site officiel ويشوف la date et de début et de fin d'une façon générale. هي la majorité de temps pour un baccalauréat toujours هما عندهم pour la session d'automne, c'est le 31 août pendant 3 ans. حتى par exemple il a les études تاعو في هذا في le 31 août 2020 حتى le 31 ou bien le 30 août 2023. هذه بالنسبة للبروغرام بكالوريا. وكاين دي بروغرام دو بكالوريا دو 4 ans. يشوف البروغرام تاعو شحال فيه من سنة وينجم يسيب كامل لي ديتاي في لو سيت اوفيسيال.
de l'université. هما هنا les droits de scolarité pour une année. يعني كم هو الثمن الدراسة بالنسبة لسنة واحدة. السنة فيها 3 تاع لي سيسيون. هما في لو سيت دايما نصيبوا لو بري ou bien les droits de scolarité pour une session. يعملهم fois 3 يصيب les droits de scolarité annuels. Par exemple, je sais pas, la majorité تكون 18 000 minimum تاع 18 000 dollars pour une année minimum. Mais baccalauréat, je pense c'est beaucoup plus. Là يعمل je sais pas 2020 le 31 août 2020 حتى le 2023 le 30 3 ans. هنا le nom de l'établissement. هادوك la liste des établissements désignés هذه هي كامل la liste. هنا تبحث على الجامعة تاعك ولا الايكول تاعك باغ اكزومبل احنا عملنا جامعة UQAM. هاودي Université du Québec à Montréal. Suivant. Indiquez si vous avez déjà obtenu un certificat d'acceptation du Québec. Il est عندهم déjà un CAQ. كان بزاف اللي يعملوا l'université ومن بعد كي تجيهم الفيزا يبدلوا un autre niveau. هنا خصه يبدل الCAQ. من بعدها راح نطرقوا الحالات اللي نبدلوا فيهم CAQ في حال غيرنا الجامعة أو الطور. إذا كان الطالب ديجا دوموند ان سيرتيفيكا داكسبتاسيون ولازم يغيرها يعمل وي. سينو يعمل إلى هذه أول مرة يطلب CAQ يعمل نو. Précisez à quel service du gouvernement canadien vous présenterez votre demande de permis d'études. هنا permis d'études هي الفيزا. Sélectionnez le bureau canadien du visa à l'étranger. حنا تابعين لباريس. الجزائر تابعة لباريس. بالنسبة للبلدان الأخرى كل بلد وعنده لو بيرو تاعو soit associé dans le lieu de résidence ولا يكون تابع لدولة أوروبية. احنا الجزائر تابعين لفرنسا. تونس عندهم ان بيرو. الماروك aussi. هاودي هنا تونس عندهم تاعهم والماروك aussi. هادي لا تونيزي عندهم بيرو تاعهم. ماروك je crois c'est Rabat. c'est هذا غاب. c'est bon. احنا تابعين لفرنسا. بالنسبة لهذه النقطة، بما أن الطالب يقوم بإرسال طلبه في بلده الأصلي، هو ليس بحاجة لإثبات حالته المادية، لأن هذا سوف يثبت في المرحلة الثالثة وهي مرحلة طلب التأشيرة. هذه النقطة هي مجرد تصريحات للغوفرنمون أو المينيستير حتى transmettre à l'établissement d'enseignement le CAQ تاعك oui ولا non كيما تحب يبعثوا لهم تحب لا non on peut faire ça ماشي obligé تعمل oui. وهنا indiquer si vous autorisez le ministère de l'immigration, de la diversité et de l'inclusion à transmettre à une tierce personne. يعني إلا تسمح للغوفرنمون باش يبعث CAQ تاعك le père ou la mère ou toute autre personne. automatiquement تعمل non. هيدا باش l'adresse اللي عملتها توصلك فيها. CAQ تاعك يوصلك في l'adresse اللي عملتها.
وهي توصلك avant la version papier يوصلك une version électronique en ligne يبعثوا لك le CAQ تاعك version électronique في هاد لو كونت. تعمل وي ولا نو tout dépend la situation. وهنا هنا بالنسبة للطلبة اللي وكل une personne comme un avocat ou bien un conseiller de l'immigration يعمل وي. سينو إلا تعمل لا دوموند تاعك توت سول يستطيع الطالب أو الطالبة القيام بهذه المراحل ببساطة تامة. نو هنا les vérifications des données fournies. بعد تعمل suivant. إذا أخطأت في شيء ما يمكنك تغييره. في هذه المرحلة عليك بإدخال un code d'utilisateur et un mot de passe. وهذا الكود le mot de passe هما نستعملوهم للدخول إلى هذا الموقع أو إلى الكونت تاعك pour la demande de CAQ. هنا les questions de sécurité pour récupérer c'est-à-dire le compte. بعد تعمل suivant par exemple 2020 code le même. Maintenant, يعطيك couleur préférée par exemple. Voilà. Indiquez si vous acceptez d'être invité par courrier électronique. Oui. هذا numéro de la demande. تعملوا suivant. هاي la demande تاعنا. Pour compléter votre demande, vous devez effectuer un paiement de $116 canadiens. أيوة نروحوا payer procéder au paiement إلا كانت عندك la carte Visa واجدة ولا payer plus tard. بعد دفع مستحقات CAQ سوف يبعثون لك ايميل على الايميل الذي سجلته في حسابك. وعند الدخول إلى حسابك الذي قمت بإنشائه سوف تجد في داخل هذا الحساب des formulaires pour envoyer la version papier. تابع les instructions ومن بعد تبعثهم عبر البريد يكون مثل الجزائر تستطيع أن تبعثهم باماس ولا لا بوست عادي. وبعدها لما ينتهون من دراسة ملفك سوف يبعثون لك لا فيرسيون إلكترونيك في الحساب تاعك هذا اللي سجلنا به. ومن بعد أيام 15 يوما أو أكثر سوف يبعثون لك le CAQ إلى البيت أو العنوان الذي سجلت به. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من فيديو اليوم. شكرا على متابعتي، وللاستفساراتكم يمكن طرح أسئلتكم أسفل الفيديو. لا تنسوا الاشتراك في قناتنا، وإلى اللقاء أعزائي المشاهدين في فيديو آخر وفي حلقة أخرى إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. مع السلامة.